Hai, rimchaksoa sakantikon, ia angni gitalgipa video-na, ia video blog ong·gen da·alde. Maini gimin anga na·simangna video mingsa ra·bana sikenga, mo da·aro viral ong·gipa video-ko. Mai Chusang Vlog bia Roni, sal Ronio bia kemako bi·aha. Uni gimin anga iako blog-ko anga na·simangna angni gita taripatenga mo. Share ka·patenga na·simang ia Chusang Vlog-ni agangipa kattarangkon, kema bi·gipa kattarangkon na·simang knangbo aro Ronini biko mitelani aro kema bi·ako ra·chakanikoba bia Roniba ra·chaka bisong nokmikan kemako ka·ako ra·chakaha. Uamangko na·simang niangaibo video-ko. Namjok angni gita agatenga Chusang Vlog nang·ko bia sal Roniba kema ka·amo, kema ka·ako, nang·ni kema bi·ako man·e biba kema ka·ako ra·chakahamo. Uni gimin Chusang Vlog nang·naba namjok name mikkangchi video-ko name tariangbo, blog-ko ka·angbomo Chusang Vlog, mitelbea nang·ni kema bi·anina. Uni gimin anga kusi ong·chakamo. Aro gita gualpanabe, aro mikkangchi name blog-rangko name ka·angbo, aro nang·na namgipa, chugipa aro gadangona sokangna gita cholko man·genmo. Hai an·ching bini Chusang Vlog-ni agangipa kattarangko an·ching da·o knangna aro Roni sal Ronini aganrangko katta aganrangko an·ching dikdiksa knaengna ra·angna. Sakantikon rimchaksoa ia angni video-na, ia video-de angni mamako, mama Roniko angni kema bi·ani ong·gen aro mani Laxmiko angni kema bi·ani ong·genmo. Je mistake-rangko anga da·alo angni janggi tangao, angni re·ruraanio, angni songreani, angni songgabatanio anga je mistake-rangkon chagrongaha aro je nama namjadakgipa kamrangkon anga chagrongaha, je nokdangni manderangkon anga, je nokdangkon anga dake kal·ake roa gitaba ong·aha, ia gimikkon anga kema ka·a, ua gimikan angni dos ong·a. Beben angaba Ronini video-ko pangnan nijringe, chonaoni angni chonaoni nijringe beben anga Roniko grongna sike anga re·baa, indiba ua somoi anga number-rang dongja, aro gimikchiko am·on anga bini number-ko man·na gita neng·a, indake mingna anga number gri maming gri, kobor gri maming gri anga re·bana anga ga·aka, ia gimikan angni dos ong·a, ia gimikkon anga angni dos ine anga chana. Aro kema ka·bo, mama, je mandean kema ka·bo, anga na·songo kema bi·a, dakbia angni ia gimikan angni mistake ong·a, aro anga pangnaban dakgipa mistake-ko ka·daijawa. Maina mande ong·e pangnan mistake-kode chagronga. Aro mistake-ko dakna skang maming saloba mande mistake-ko ma·sija. Mistake-ko dakani ja·manosa mande mistake-ko ma·sia inigimin angaba mamingkoba ma·sijaha. Aro angaba maming permission gri anga video-rangko ka·aha aro iarangko anga viral-ba ka·aha. Ua gimikan angni dosan ong·a. Kema na·songo sakantian anga kema ka·a. Mama Roni aro Laxmi mo anga na·songo kema bi·a. Na·song angko kema ka·na man·genchimode na·song sajok, indiba kema ka·na man·jaode na·song angko jeba daksinamo, ian angade. Rimchaksoa na·simang sakantiko da·salni blog-ona. Ripengrang, angade gipinosa film shooting ka·engane. Nimna da·o anga na·simangna mesokatgen. Ia chinga apsan. Nimna taning on·tisa ong·oba name dake mature, biko on·tisa chu·ongkujamo aro bana nanggen. Indiba iade maming dal·a katta ong·ja, iade just chona ja·gidotahan mo. Indi gimina adi ikosan aganna sikenga. Ka·sapae na·simang biko troll ka·nabe. Maina iade je ong·jok ong·jok ian chingade mamingko iko agangiparang donga. Na·song ma·sia ia bostuko. Chinga mai miksongo ia film-rangko taria. Ia dedrangni giminan re·bagipa dedrang su·drang. Iarang name janggi tangkana. Mo. Da·ode ia bi·sarang da·o dangde maiba maja ong·anggen. Siani bon·anirang sokanaba gnang. To chingade okisa ia taning mature ong·ani gimin, chingade indakgiparangde dongja aro chinga mind-ba ka·ja. Iarangde ong·aia industry-ode. Indiba an·tangtangan iarangko ma·sibatode aro nambata. Mikkangchi aro namen tangdoangbo aro angni viewers-rangba, na·songba ia Susanko namen support ka·bo aro biaba name ka·angkana, ma·sigijarangkode an·chingan agane on·na nanggen. Mo mani, mo mongja. Da·ode angade blog tarina sikjachim. Indiba songni nokni manderang aganenga na·ade anti gittam ong·jok ino donga. Jatchu anga Guwahati anga bosturang ra·na. Anti gittam ong·jok. Na komse kom aganatbo nangkode togia ine chanchienga nimna. Chanchia, na·song maiko abetbete donga. Bi·sa mande ka·jok bonjok. Jawa maia gada an·tangni dedrang ong·a. Hue, biko on·ode an·tangko on·na gita dake nikgen. Ini gimin ka·sapae, ripengrang. Anga nikjok, na·simangna baita ka·sa. Ini gimin ka·sapae biko troll ka·nabe. Biaba jawa gipin ong·ja, an·tangni an·chian. Biaba dongja nikjanaha. Ia cholko biaba skibaenga. Mo, ini gimin an·ching gimik da·o YouTuber-rang jerangan donga. Chingade indake aganatnane angjong. Chingade YouTuber ong·ja. Chingade film maker-ha. Bade aganenga su·srangni dos. Saobade aganenga Laksmini dos. Name dake niode sakgipinnin dos. Angni nikaniode an·chingnin dos. Brother Chunshang bilokba uisokjaisa. Tumang tumang re·ange video ka·aba. Icha Laksmi marakba chanchicheng·gija. Singcheng samcheng·gija gaora dakaba.